Sensin Hazal Hatun. Obamızın umudu sendedir oğul. Geyhatü'yü durdurmanın bir yolunu bulmalısın. Ben ne ettim baba? Ne ettim de senin gönlünden böyle düştüm? Bir değil, iki cephede savaşacağımı iyi bilesin. Geyhatü seni değil, beni ister. İstesen de, istemesen de seninle geleceğim. Ne vakit Geyhatü üzerlerine gidip kara bulut gibi çöktü, işte biz de tam o vakit onları yılan gibi ısıracağız. Ne edeceğini bilirim. Durmayacağımı da bilirsin. Kardeş kardeşe düşerse halimiz yaman olur. Görürüm ki ateşe odunu atan sensin Hazal Hatun. Obamızın umudu sendedir oğul. Geyhatü'yü durdurmanın bir yolunu bulmalısın. Ben ne ettim baba? Ne ettim de senin gönlünden böyle düştüm? Bir değil, iki cephede savaşacağımı iyi bilesin. Geyhatü seni değil, beni ister. İstesen de, istemesen de seninle geleceğim. Ne vakit Geyhatü üzerlerine gidip kara bulut gibi çöktü, işte biz de tam o vakit onları yılan gibi ısıracağız. Ne edeceğini bilirim. Durmayacağımı da bilirsin. Kardeş kardeşe düşerse halimiz yaman olur. Görürüm ki ateşe odunu atan sensin Hazal Hatun. Obamızın umudu sendedir oğul. Geyhatü'yü durdurmanın bir yolunu bulmalısın. Ben ne ettim baba? Ne ettim de senin gönlünden böyle düştüm? Bir değil, iki cephede savaşacağımı iyi bilesin. Geyhatü seni değil, beni ister. İstesen de, istemesen de seninle geleceğim. Ne vakit Geyhatü üzerlerine gidip kara bulut gibi çöktü, işte biz de tam o vakit onları yılan gibi ısıracağız. Ne edeceğini bilirim. Durmayacağımı da bilirsin. Kardeş kardeşe düşerse halimiz yaman olur. Görürüm ki ateşe odunu atan sensin Hazal Hatun. Obamızın umudu sendedir oğul. Geyhatü'yü durdurmanın bir yolunu bulmalısın. Ben ne ettim baba? Ne ettim de senin gönlünden böyle düştüm?